Hey ha as yum yauꯕꯁꯤꯗꯤ awaba khara kokpagum tawi karino parking nena onthoknasu lapkhre lapmandana ne thaba ama chatninglasu awaba ama oirabane tawrise haima kaino ne he masigi angangsina tumba hawdribara tawrisiba thonglon sina takpadi pongdi a yaurabane hawdri takpaneba hai ibungo nangbo hawdribara ne ima halae thongse hangone nangbo tabro ima halae thongse hango haiba tare ima yongo masi ngasna tawrise mi ki mamangsda mamai se kaida brabasibo aibo aidi haisine aidi seasoning ba me yauri he awoiba pungse ai yaurabaneba hai nangbo thongse hangulo haibane imai bungo nangbo as lae he kaino sukman hal isina inungaina tummingai sida tummagase loi thugai haba hai pungse kaya tare yengo mapan tarabani hausipo tumba hawatlamdribasibo aibo nang amako chalo namai namika to tathokna badawro cho khoima sidi wa eida chachakhrage haima adu damu kaidorino imai bungo nangbo chalo cho amta nasakto yam iningdare adu damu mangdana imana ne tanlera bane namai namito sasata thoro duga tanse imai sa jaminar silo hoima ise ngasidi yumda halani ko as ayamna harawe asida sum leibese ayamna wai isaje tufak tupai chanchalladana kainoma taweba yam hainade moigi hospital se manamna maram inam nam thiradana sahaba thakpa kase yade as thuk lauradana hainade yamna hoi halani nangna matam kuina dangi ngairakpado masidi haladoini masi pumbase nangi dakorawnani nang kaidonungda nangi dakorau bu miraibe yadeko as ise kainom tawre dakorau ayam taning de ko hai adumna haiganuni nangbo hoi haijararoi ichegi bungo iche wa haige munata nang aigine haibada ngasigi taibung asida hanni yengbada kanasu leite aigidi nangna pumnamakni aina nangonda thamliba asase nang kaidamungda manghange khanganuko aduga amana karigumba mari amatasu thoknadaba lamnamba mahakna aikhoigidamak hotnabiriba ichil inawgidamak thawna fana pamum tingliba kana leichadraba ichil ipa aikhoi anigidamak thawna halanba yade haiduna ima ipa sakna nangi dakorona aikhoigidamak hotnabiriba mayamse masi nang kaidonungda kawa fatiko hoi ise ai kaidonungda kawjaroi dakoraugi tawbilmalse aina thawangna lawe adubu ise ai amu hana dakorauga naksinage haibigi wakhaldudi leitreda masu mahagi phagadaba lambiduda sasakhrasano ai mangonda yetke haina khandre ise ichigi manga karino nangna hairiba mayamsibo nangi dakorauna nangonda nangna yadaba kari asoiba thabak tawkhrage nangna ngasi asumna hairiba mayamsibo ise dakorona aingonda asoiba aranba karisu tawkiba leite adubu aimakna maram oiraga mane ikaiba chupa phangadabado ai pamde ngahal thanil ki mamana tawrakliba maong matawdo dakorona khanglabadi ma kari oigani ise adusu aina maram oiraga thokibani aduna asiguma mayamse ai amo hanna thoktanaba ai dakoraudagi lapna satlagi ise khangdreda tawrise hoi pharese
ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯆꯔꯁꯅꯤ. ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯅ ꯂꯦꯞꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ? ꯅꯪꯅ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯔꯣ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯒ ꯆꯠꯂꯕꯁꯨ ꯃꯥꯕꯨꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯨꯡꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯏꯆꯦ. ꯑꯩꯅ ꯐꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯂꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯗꯥ ꯀꯣꯔꯧꯕꯨꯗꯤ ꯀꯥꯎꯕ ꯂꯩꯔꯣꯏ. 이치기 붕어. Haima, nangbu loidribara ni imay bungo. Lao lao oste as loi ingkrani tawrise. Lai ma. Se. Nani tombigi hotel dagini. Nang sak pambaduda imana sak su khara hapalakpane. Imadi hawai thongbasiga oina charage. Adu ibungo, ayukki chaksimadi horen khara thenglapna thonglasine ko. Hoi ma. Ado ima boboy de na yahuda natro. Mamton su yumda lehobro ima. Hoine. Nabok to yam kalhauri. Nangi mamton su handakti yumda leirabanina. Mathawai su nungai haure, masa su yam phauri. Walking ga chattana kaya nungai na lehauri bano. Yam nungai na lehauri de chathoy. Akoy bubok pa. Hoine. Nabok tu nine. Oh. Fare. Ahal gor pasida hakchang sajal khar tawuna su faida. Ado ima. Ai ima da wa ama khak hangi. Ima na nacha da seng khumbiyo ko. Kari wano ne. Khumto lori kaino. Ichagi se sel gi matang malida. Ima. Nahan nongma aikhoy yum sida koroga mangaga la amidana. Aduda yum sida kari thokige ima. Nacha da seng khumbiyo ima. Kari bu thokige ne. Moi lak lammi aduga mangasu moi ki kaka accident thoi haibra kaino. Adugi adum chaka chadana hankri dudi chathoi nangbo. Ima, nangbo amuktadi nacha da sengmuda haibiyu kaidawbage. Ai imagi chindagi asemba pumbada taba pami. Imagi thanel. Karino asengbo pumba hairibo. Kari amu asengbo wa haiba amamu leribagi. Ima na mangalbo yum asidagi tanthoki haibasidi chumeko. Adudi nangonda kanana hairiba. Aina kaidawbagi yumda lakpa miyoi amabu tanthokadoribano. Adusu ichagi mamanabada. Nang imabu lan lawganu ko. Ima, ai asemba pumbado korona tambadagi loina tare. Aduga mangal hospital da leriba adusu imana ne hairami. Imana na asuk yamna gyan taribase karigino. Karigumba mangal na fatanungda thoklamnabadi ima jail da changamgani. Masi pumba imana khangdribase karigino. Kari mangalbu hospital da. Karigi kamdawna no ibungo. Mangaldo garina thonglambo orabajani. Khangdreda ima. Ai itaw korogi mamangda kari haigadabana. Aigi imamakna sumna tarombase nachangak tabangamdi ima. Imagi thanil. Ima wahaige. Ta. Hoi chumi. Namituda imana mangalbu tanthopike. Hadubu ima su nungaibadi natene. Yum sida lakpa miyoi amabu imana adumna tawbado khak pamkidi. Hadubu makhoina toramliba mataw ado ima se asawbana hemankhibana khongthang ado thangkibani. Hoi icha korongna ima bu soidana waraulamgani. Ima su khangi. Hadubu icha anidugi tungi punsigi khanduna moigi wakhaldo khitangda oirabasu ongadra haina imana tawkibani. Ima, itaw korowdo imaga wari sanani haiduna ngarang yumsidala ambani. Imabu yamna supendana hairami ima.
ꯍꯥ ꯏꯆꯥ ꯀꯧꯔꯧꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥ ꯀꯧꯔꯧꯗꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯍꯥꯏꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯨꯈꯤꯒꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯏꯆꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯃꯉꯥꯜꯗ ꯏꯃꯥꯅ ꯎꯠꯈꯤꯕ ꯊꯧꯒꯜꯂꯣꯟꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯌꯥꯏꯅ ꯍꯦꯟꯈꯤꯕꯅ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯌꯥꯝ ꯁꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯏꯆꯥ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯕꯅ ꯃꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯦ ꯆꯨꯝꯊꯣꯛꯆꯕꯒꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯖꯒꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅ ꯄꯥꯝꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯥꯊꯤꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯁꯤ ꯏꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯏ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯌꯦꯡꯂ ꯍꯪꯆꯤꯠꯂ ꯏꯇꯥꯎ ꯀꯧꯔꯧꯍꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕꯗꯨꯁꯨ ꯍꯪꯉꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯪꯆꯤꯠꯇꯣ ꯍꯦꯛ ꯆꯠꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯣ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯀꯥ ꯍꯣꯏ ꯐꯥꯎꯇꯪ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯗꯣ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯆꯠꯂꯨꯔꯣ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯂꯩꯔꯛꯂꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦꯀꯣ ꯏꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ